Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái boináin, maa bafain, toi aijja ekkán bicí ocántir hóbor loi házir óiyi. Toi zibá niki añárar Arsar bái, Arsar zibá niki añárar uggúa cóhidi bái, zibá loi añára onorár muúntu aiccí. Toi baade yar 12 taríkka, gelde 12 taríkor máze zibá niki Arsa loiyaré, AA loiyaré attack soillé, añárar báiyain loiyaré zibá niki AA terrorist loiyaré fight soillé íbar máze. Toi añárar bái uggúa cóhid óiye, toi hás gorí onorá beggúne dilottú báiwallá dua goríba. Toi báiwaré Allaye Jonnotul Ferdusor máze, the highest place or máze douk, incá Allah. Toi baade beggúne ki dua goríba añárar báiwallá. Toi añárar bái óilde íba. Toi añárar bái endiyó hom no goré, añárar bái endiyó incá Allah, añárar bái endiyó bicí bór dhakkán ham gorí félaiyé. Toi añárar bái endiyó héndilla AA almost ancto zon lóta manúicoré mari félaiyé. AA r ziín niki terrorist ókkol asé, hóraf gurufór ziín niki boro boro member ókkol asé, héndilla háñt zonor mari félaiyé, ziín niki aññí screen or máze di. Toi hás gorí añárar báiyain beggúnolla, ziín niki añárar bái uggúa cóhid óiye híballá, toi zará niki fight íbar máze involve óiye Arsar báiyain, añárar báiyain, ínolla beggúne hás gorí dilottú dua goríba. Toi baade eddúr bó, toi añárar bái óilde íba, íba óilde añárar cóhidi bái. Toi hás gorí onorá beggúne dilottú dua goríba. Toi hás gorí añárar Abu Ammar sáb, zibá niki Ataullah Abu Ammar Jununi, íbaré ki release gorí dibálla, Bangladec hókumote release gorí dibálla hás gorí onorá beggúne dua goríba dilottú. Añárar Ataullah sáb Abu Ammar Jununi íbaré ki bair gorí dibálla dilottú, beggúne ki dilottú dua goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.